Gonde to mi danê dayê to, astike wişkî mi rê mendê. Ma bi xêr nîyadoxanê delalê ma, ma ewro amayîme dewa Kedek. Dewa Kedek girêdayîya Pulur ra, Dêrsim ra 67 kîlometre dûrî ya. Na dewe 130 çewî estê. Na dewizû reçberînî kenê, mal çimî kenê wî. Na heftê rozê Xizir beno. Na ju asme dewam keno. Ma ke hem weşîya ramitena dewizû pers keme, hem kî rozê Xizir, asma Xizir de se cênê, se îtîqato anê hurindê, yî pers keme, ame vatene, ame dîyene. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Namê to xêr? Namê mi xêr Mehmet. Bira, tu na dewe çi kar kena? Ta de, îşte zimistan o, vor erzîme, axur gêz keme. Zimistan rar fetelîme, qeyame îta çêna yanî. Vora îtay zaf vorna. He? Vora îtay zaf vorna. Vora îta 2 metroy varena, metroy nêm varena dêdê. Heyna, sürekli vora dolaşmış pê ma zimistanî. Zimistan îtay se vêrîno? Mesela, milet na dewe se kenê na vore de? Na milet na dewe îşte zimistan vor mor erzeno, mal çimî xo dolaşmış beno. Bî ke tal roze ke tîjî bî sono teber ra, rar fetelîne. Bî ke sande her kes sono çanê xo. Sima yên têlewe? Tabî yanî, her kes yeno, cîran yeno têlewe, nîsêm ro muhabet kêm xo rê. Çi muhabet kenê? Yanî tu muhabet bikin îşte, zamanê xo ra bas kêm yanî. Zaman de tu ama ver ra, se kes bî, se çim bî, nafa virnî ser çêm yanî, no ama usarî. Se kêm, se nêkêm, lêwazo biremî, se kar dime şîme, nafa î qeş kêm. Zof na dewe de mesela reçbera na dewe çik a mesela, nîme? Hemina na dewe te tarim ser o îşte. Yanî levazime ser o, mal ser o, yanî gelir xo. Yanî zof gelir îta taba çin o, yanî zimistan, ses asmî zimistan îta esto. Emser se vêrno ra? He? Emser na dewe se vêrno ra? Emser se bena ra, na ta usar nêsona, bena usarî. Bî usarî se her kes sono îsê xo. Na nêweşîye zaf ewk bî na dewe? Ya o nêweşîye memleket ra ke milet ama etkilemiş kena, eke nîyamasa zaf rewto milet. Yanî vanê kes mêro. Ya na vayme, yanî na pandemî de vayme kes mêro. Eke mêro rind kenê. Ma amayme. Ya ma eke amay zira tersê, ma maskeyanê xo takmış kerê, mefetelîrê, zaf çewo meserê. Lê kokimî meserê vayme, kokimî estê, tersenê. Ma fetil kerê kapan. Ya ma vayme lê, tek ama vayme lê pirkimî kan qapı ker, bi maskeyê xo bandir pirkanê xo ver. Birasa bi tay mekir vayme, milet tay qenê vurna xo tey fendo ra. Teke memleket o, bi sürü milet mireno. Ez cenaza ser sürekli yena nî memleketî vejîna. Bilasa miletî bena, milet daha ben kotî îta de. Xora psikolojî milet bozuk o. Geçim sesinden biraz zorla çekiyorlar. Sıkıntı. Psikolojî ça bîyo xirabin? He? Psikolojî na milet ça bîyo xirabin? Mesela na milet zana ça bîyo xirabin yanî. Qisata milet têde memleket ser o, ha domanê ma se bîyê, ha nî se bîyê. Ey her kes aîleyê xo memleket da. Nika to bir to retine, toy vurna xo de nişena fendir qisat ra. Qilîstan domano. Ti ka qilîstan domanî yanî. Sonra vezena ra hep kafa to têde delxena yanî. Vezena ra san sonra çi yena aqilê to. Evet, milet têde memleket vêsan o, televîzyonan de vejîno, têde her kes derdê xo însan keno. Yanî geçim bîyo zor, se beno, se nêbeno, mesela kîse teminê xo yatır nêkeno, vergî yatır nêkeno, partenanê nişîno bero çanê xo. Yanî ya ma yanî tu vaz yolda sıkıntı de ma îta de retîm, ma aynı sıkıntı de. Ma aynı sıkıntı yine anzîm xo de. Wes war bê. He? Wes war bê, qayt to bê. Raz ma no qayt xo bê, sekî mende. Burası. Wa ke dest bera ma yena qayt xo bê. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Namê to xêr? Mehmet im. Tenê tu nas kî, mesela tu na dewe de ti kar kena, weşîya ramitîna sima senîn a? Tenê bizanîme. Ama oldu bitti, resber nêkeme ya. Tara, hego rameme, wenzo rameme, qaytê mal bême. İşte bu. Na yanî. Çand doman to estê? Vallahi ses domanê mi estê. Pêro lê to de? Nê, nê, tek jükek lê mi de. O çi kar keno? O mi de işte resber nêkeno. Oy qaytê mal beno. Vore erzême, zimistan tu zana. Çixir erzême. Usarî ki işte resberî hego rameme, anca mal dime. Başka geçemeyeceğim. Asma Xizir no ame. Serva na Xizir se? Valla xêr bero. Ma se kîme? Sima asma Xizir se kenê na dewe de? Ya. Ta hot, tenê o waxt ma rê qesey ke. Ta hot rozî cênê, ta hîrê cênê, ta jü didi cênê. Ta istersen ta nêcênê. Mecbur ki beno yanî. Yanî onların gönlü yine zano. Sima her ser rozî cênê? Cêno yanî. Cêno, qurbananê xo keme. Mîyazanê xo dayme. İşte Allah xêr yanî nasip kero. Qawit virazenê? Virazême. Şimdi najî, najî belkî ma rê qawit virazena. Vallahi ek esta virazena, ek reyna çin a. Sen nêvirastê sima? Nê, nêviraşt. Çay? Ötür nêkem ya, kokima, cenk mayî işte. Teynayme. Ama domanî nêzewjîyê. Ma qaytê cenzu bême, cenz qaytê ma beno. Sa na dewe se vêrno ra? Ya işte hata martî zon varena. Ya sima mi vor erzinê, tam ser bona vor erzinê, lox kenê, sono mal. Zof mesela qesê sima, yanî na dewe de top benê, qesê sima hanî kirê. Ya zaman ma top bînî, çiyan de top bînî, sanqî qeş kerdêne, kiram qeş kerdêne, cencî qeş kerdêne. Yanî özelde yanî her çi, her kes de yanî, kitabê Hezret Alî estbî, Îmam Huseyîn estbî. Ma nê cencî yanî pî xo înan wandêne. Wisa radyo madyo çin bî. Se kenê mesela, tenê o waxt bizanîme ma. Ma yanî çitur? Yanî se kenê, sima yanî amenê nê têlewe, çi qesey kerdêne, se dêne wendêne, se kerdêne, îtîqat o ravêr senîn bî, nika senîn o? Îtîqatê verên zaf rind bî ya, nika bî kêmî. Yanî hele cencan de hemen hemen rêyo yanî, hemen hemen. O adetê ma rê yanî eskiden ma millet ma jîman de mesela min jüca ek vay ma estbî, hêgay estbî, xebere jûkeş ke qeş kedin mesela ma, hên vajîme. Xebere dêne jîmna, a rozî şîne vay vetene, vete toplu, eke jû ke merde esto, cenaze esta, nîyas esto, her kes her kesî rê pers kerdene. Ondan sonra yani ne bileyim ya, hediye çoktu ya. Usulü ne yemiş memiş çin bi yani. Ek ciran şîne ciran örneğin yani. Ek vajîm heşt dest ravir, ek çîyê ke kotî dest artık portakala, soğasa, a xo dest berdene yani işte sadece hani dest tal mesele. Yani zaf rind bi millet ya. Kam ke tenge de bîn her kes her kes de yardım kerdene. Nika çin a. Ça bî vîna? Çin a yani, nîya lê ke bixenecî dest nêerzeno tu. Tuman ma mesela hêgay rênenê. Hên vajî mi to ra ravîr rêno. Îlla ki mi to de yardım kerdin yani. Yani dest pê xo nêkerdin nêamenê çê. Nika hên nîyo ki. Nika direkt rênena remen bîla pê xo de senî ken, nêvano ki tu nîyasa wesa veta. Yani yok ya. İnsanlık öldü ya. İnsanlığını merdi, merdi. Verdi rind bi ya. Gerçekten rind bi. Vallahi. Von cencî şîn memleket yani. Ama şî işte orada değişmiş bi ya. Lê ma de zaf nêmanê ki yani belki ma ki sima ra vajî nika ma ki birîm xeber ma ma de manê yani cencî taba nêzanê. Yani yî ma ra pers nêkenê. Yani nika ma ra pers ke zêde ma ra bimisir belki çîyê zir qeşken zir mano. Yî gos nênanê ma yani, o ayrı yani. Ma ke qeşkeme yî ma da vanê sima, kafa sima nêgurîna, sima gerici vanê. Yani ma horlamış kenê yani nizon, nizon yani. Çok yani. Vatena tu îta ra mesela î ki nadoxanê ma de cencanê ma rê esta? Esta, taynan de esta yani. Hên pêro nika mi kime nêbeno ya. Heqsizînî bena. Yani ta yî ki xo zanê. Yani nika huna nika kesî yî ki xo zanê, zanê. Yani dinlemişî kenê, yani pîlê xo zanê, qizê xo zanê. Ama no ma ra perene esto, perene daha tepa daha yani nika nî cêncî anca rind ê. Nika nîna tepa nesilî ki yeno. Vatena tu peynê. Ne, ne. Qeşîya mi se vajî yani, Heq sima pêrnan de yardımcı biro. Asma Xizir ya, mi belki tawa vana. Xizir yardımcı sima biro, se vajî mi? Se vajî mi yani, nika yena her kes de yena. Ko ma pêrin yardımcı biro. Allah Allah, pêrnan yardımcı biro. Sifte sima acı keder nêdiro, keder sima nêdiro. Ortalama anca rind kiro. Von qayt ho bê. Qayt xo bê. He, Allah, he. Heq girs o. Sima qayt xo bê. Oldu. Abla, ma bi xêr. Xêr bi selamet. Namê to xêr? Aslı ya. Nika na nêweşîye esta, ma terso nêkume zerre. Ama ma pêro ameyme serê bon de. Sima de jû jû qese keme. Ez to ra yek pers kon. Hani asma Xizir ya. Ya Xizir. Tenê o wext hani sima ta asma rozê Xizir se kenê, se qawit pozenê. Tenê ma rê qese kena? Ma asma Xizir de işte Xizir, na Xizir a. Ya. Na va, no bazeme de kereso. Tay nan pozen, tay bitki pozenê. Keresê ma hên vêreno ci. Qirbana Xizirî ki Xizir de, qirbanî kîm. Qido kîm vila. İşte hên. Tenê qawit qese keme, qawit se anê virastene? Qawita Xizir. Qawitê? He, ya, qawitê de nêrişte, nika zor bikirî. Qawitê de nêrişte ama tay pozen. Keşke muan biyamêne. Qawitê cina na deqa. He, baseme de kerestê cîm, Xizir de hîrê teno cîm. Tamam. Ha, roza poseme vanê ya, non çi. Baseme kereso. He, işte vanê non solun wenê, son de sürü, hönü bivînê. O baseme Xizirî yo. Ya. Tu hönü gurut bî? Mi çênekên de ino xo dî. Tu dî? He, raşt vejîya? Vejîya tabi, ez ama Axdat. Tu na çêna na dönî ya? Nê, nê. Ha, tu hönü tay dî? He, mi hönü tay dî. Axdat mi dî, Axdat de mi o kısmı işte amuna da. He. Dö de se kenê, na vore de? Valla dö de se bikim, sima vênenê zimistan o. Na va ses asmî yo, çiko zimistan vêreno ci. İşte u. Gelir çin o, taba çin o. Ha. Se kim? Zof tawa vana ma rê? Nê, nê, weşîya sima. He, wes war bê, xatir bi to. Ha, sağ ol, teşekkür, xêr ama. Xêr bivînê. He. Ma bi xêr? Xêr û selamet. Namê to xêr? Namê mi Cefer, Kirmanc. Cefer, tu na dewe de weşîya ramitena tu se vêrena ra? Ez na dewe de, na dewe de bîyo, na dewe de yasamiş bîyo. Qezayê nişî boyna na dewe de. He, oldu bitti. Na dewe de yasamiş bîyo işte. Zimistan ya, 5-6 asmî zimistan esto. Sar 5 asmî zimistan, usar esto normalde. He. Emser vore zaf vora? Senik var, emser vore nêvar, emser rind bî. Unca xeylê, unca xeylê vora. Metrî vora, senke ku siman ma de yanî, heyta 3 metre, 4 metre vore varena. Emser îsala qine varena yanî, na besa ma rê. Çike zametê xo zaf o, çîlê xo zaf o. He. Na dewa Kedik senîn a? Mesela jû ki tu ra pers kir, na dewe tenê ma rê qesî ke. Ma ez na dewe to rê çi qeş kî, na dewe Ovacık, em qerebelix duya xo na duya. Ya. He, soyê 20 xanî, soyê 15 xanî xo esto da. Em, yanî ke geçmen na dewe ra nêbîyo. He. Yenê, sonê usar ke bî, ki diğer denk est ama yerli, çok yerli naza yanî. Yerleşmiş naza yanî. Dewe ama rind a, îtîqat ya, cemevî ma estê, dede ma estê, qozê ma estê, yanî hemî na dewe de mucayît a. He, her hemîya na dewe esta. He. Sima cemevî de tenê, tu ez vaj cemevî de gurina? He, cemevî de xizmetçî, ma cemevî de xizmetçî. Yanî xora ma xizmetkara na dewe me. He, oldu bitti. He. Tenê cemevî ser qesî ke, mesela cemevî de sima se kenê? Wela cemevî de ma se kem, cemevî de hana asmê Xizir ya na cem pêrî. Ya. Zaman ma na asmê xo rê cem gurdin, qirban kerdine. He. He. Mart de cem gurdin, qirban kerdine. Yanî roza îmaman de gurdin kerdine. Yeno di serî kum cem mem nîcim na nêşîye dolayı. He. Yanî cenaze erken ken işte. Cenaze ke bison cenaze. Şunê, aza yemek ancino, nan dîno. He, o kadar ya. Nika asma Xizir? He, asma Xizirî. He, cem pêrî, asma Xizir ya. Tenê senî rozê Xizir ser qesî kî? Mesela tu rozê cêna, se kena? Cim, rozan xo cim. Tenê o waxt tenê ma rozan xo cim. No asma Xizir ya işte. Kotim kan asma, asma Xizir ya. Hîrê pasemî, roza pasemî, sarnî ki Xizir mo. Ma her roj rozê cêmî. Sesemî, çersemî, pasemî. Eynî ki vezêm ra qirbananê xo kemî. Îsa roza ke hîrê roj rozê cêmî, roza pasemî, okanê xo nisimîmî. Hela sana Xizir o ke koyto da ma, qeder ma koyto beno ya. Tu rozê gure? Rozê cêmî ama oka nimusneno bo ma rê. He, o sen. Nimusneno, oka fîno ma nisimî. Aka bisimî. Ya, waxt duya nemo. Waxt nîyamo demek, he. Ya ki vanê ya çî solun bore. Solî erzon fîçê xo. Solî erzon fîçê xo. Unca nêvîna. Oka vîna, oka nisimî. Pîrê nîkeno. O qeder qismet. Ha, o vîna, nisimî. Nisimî, ha, ma hên xo dorî, yanî kam ke pêrona pers ke ma, vano dorî ya. Ma o ke filan ca de simta, aynı, yanî, ha soy ra ke mordem vîneno, koyt ke fetîlya, koyt ke serxe, muhakkak kaza vîneno. He. Zof se kenê sima na dewe de? Valla se kem, şir sartê mal esta, qayfê malu bêmê, zimistan ke bî. İşte usar ke bî, respirî kemê, kin remê, levazo remê. Yanî kar kemê, he, xo rê naza de boy. Sanikê na dewe, kilamê na dewe estê? Valla ke zamanê kamil verin est bî, estê, nika kes nêvan. Tu nizana? Kam ez jî nizon, bezar nêkim. Tenê ma rê, tenê ma rê kilam vaze. Nizon ku bezar nêkim, xo tira to vacî. Cemxane de gurina gerek tenê dewek bizanê. Nizon, en çî yanî nizon, sa vacî ke. He, kem çik nizana? Nizon, nizon. Aka bizanê von ma, sa vacî ke. Hana asma Xizir yardımcı o, yî ke tenge de. He, yî ke roza mirada, mirada yîno bikiro, yî ke genze, yî ke tenge de zir yesana bikiro. He, ro ulaxan de, kelekon gemîyan de, her kesî yardımcı bikiro. Xosê cî ma rê. Allah Allah. He. Wes war be, xatir bi to. Sağ olasın. Heq razî bo sima ra. Sima xêr amê tekrar. Xêr bibî, nu çik o desto de? Mîyaz. Mîyaz. Nu mîyaz çik yo? Mîyaz, loxme sarik sivanî. Î tenê ma rê vana, na doxanê ma belkî nizanê. He, manga ma zê. Ya. Mecra mi, em sit gurut. Ya. Tenê maya nan kezi, ron kezi, mîrde viraşt, nika kon vila. Kutuku de mi? Mi dazi toy ci de tenê. Ancî kam ki zê nê na biçik virazenê? Virazen. Ha, ma tu nêrî mi markî kamî? Manga to. Ma nêro. Nêro? Nêro. Nam tu çik bî? Songül. Songül. Aha. Ka bena dana cîranê ho? Çi visterê min, nîza. Çi visterê tu, ha. He. Ma hor loqma ho cemê? He, ma ra ard zaten mi. Muxtar. Xêr bi selamet, xêr bi selamet. Ma xêr bi selamet. Şî namê to xêr? Ecevit. Ma dewe sima jû fetilîyayme, voro tabî tenê însan nişkîno bifetilîyo. Asma Xizir kes kerdbî. Tayên de kî weşîya ramitena dewe pers kerdbî. Ez wazen ki to hem muxtarê na dewe ya. Tenê hanî, se muxtarîne se kena to da. Jû çî ek wazen. Hanî, na dewe xeylê siqlet a, miletê ho hem tevera zaf esto, hem îta zaf miletê ho esto. Wazen ki ek bikî, hanî, miletê ki tevera, dewizê sima ra, Çiçî na dewe kemî yo? Hanî mesela cemxanê ho esto, cemxanê ho her çî hurindî de nîyo. Raya ho senîn a, ya kî hînî tay. Yanî hanî tarê to alîkarîye na dewe çik o, yanî çik wazena î bêrê ta bikirê? Her çî ra sima xêr amê. Xêr bibînê. Nika dê de sorun zaf o. Mesela mordemê ma ke teber ra cemevê ma esto, dîya ma qerebelix a. So 20, so 30 xanu. Cemevê ma tek ju salona xo esta, 70 nêbeno. Teber ra ma amene viracim dirê. Çatıdan güzel böyle toplumu altına alacak vaziyette. Çardak vanê. He. A viracim, ju ki bir de kazan ma va cêrcim, ısıtmalı. Artı bir mutfak ma va viracim. Gücü ma çin o. Perê ma 70 de beno. Demir o, her çî pahalı yo. Ma va işte de proje bikim ta devlet ra, ta millet xo ra. Ona göre tertemiz viracim, millet ma red kir. Çünkü cenaze ke bîsa, mesela vor ke var, varis ke varasa, bini varis de nîyasa mêrik cenaze ca verdano sun, çünkü şiddetli var yani. Rica mi, î ke teber ra işte dîya xo rê wayîr vecirê, yardımcı birê. Dormê mezelan ma mesela, î kullanî ke mordem xo este mezelan de. Kuçi tê, golgi tê ya, naxir tê yo, ça yani rindek örmüş biro, herkes ke yani milyar milyar baş ko dormê mezelan xo rindek viracim. Sonuçta piyê ma, kalçê ma, ma ma, wa ma, en azından onların namî no yani qena almış beno. Dîya xo bena rindek. Sonuçta na dê de bî, na dê de bî girs. Ça rî xo tadanime. Herkes yardımcı biro yani. Ha rica mi nana no yani. Ek î ke ama înu ku disa î beno mutlu, seken dîya xo bîya rindek, dormê mezelan xo temiz, mezel xo, ha sonu kulçê mezela piyê xo şişo, ha sonu seken ha üzülmüş beni. Ama nêvanê ke açık her çî tüyo. Ama herkes yardım kurup na de. Na çi esto ki yani. Ama kes dest nêerzeno ma. Ma xo rê devlet işte sağ olsun ancak ma rê yardım kena. Sorun zaf o. Dê girs a. Her çî ke na dê rê nêdanê. Mi hona na dönem muxtarîya mi. Yine de ta çî ma ke ama hona noksan ma zaf. Özellikle cemevi mesele. Yetersiz o. Yani bir ju gölgelik mo mecbur acilen viracim. Ju mutfak mo acilen viracim. Gölgelik nêbîsa millet nêfindeno. Ha rica mi no. Asma Xizir ya. Na de millet xo sıkıntı o, ya îtîqatê, yani o waxt, yani raver nika se anê hurindê? Valla na dîya ma sürekli, yani na dîye zaf feqir barındırmış kerdê. Zaf. Çevre köylerden kam amusa na dîye rind a. Bütün yoksullîye de barınmış bî. Bütün pîr û rayberî na dîye ra kêm nêbînê. Vaşî ra amêne, her çî rê na dîye de bî. Na dîye yani gerçekten însan o zaf rind ê. Sürekli feqir, asma rozê Xizir, sürekli loqma danê, ju rozê Xizir ra değil. Nika na asma rozê Xizir de zaten da millet ma zerrê vêsayo. Loqma xo danê, pîrê xo zanê, rayberê xo zanê. Her ne kadar tenike, tabi tenê bîyê paracı maracı amin ama yine de loqma xo danê. Kam ke bêro tal nêrusnenê yani. Dîya ma o şekil zaf rind a. Sürekli mesela bir sürü felaket ama işte dîya ma oldu bitti sürekli qurna xo da. Ça? Çünkü doğru qurna. Art niyetî nêkenê. Fesatî tê çin a. Xo rê mîyazanê xo işte tülbend de, jaran de, pîran de, rayberan de, fesatî tê çin a yani. Kam nêma na dîye de barınmış nêbî, kam geçinmiş nêbî. Li kalkan ma de, li ciranan ma de, mutlaka ju barınmış bîyo. Xo rê xo rê kerdê evlatlık mesele. Ju ez nêde daha sonra xo rê vecî şîyê mesele. Na zerre gira mi, nizon kala na mi. Dîye zaf rind a, ana rozê Xizirî ke her kesî rê yardımcı biro. Her kes îsê kulanî raşt biyaro. Cenab-ı Allah gencanî keder mediro. Ha kokimanî ke jûyo ke dard o, dir yardım kiro. Ha manzarı çilî. Bunu söylüyoruz başka. Bu qesa to peyne esta ma rê? Qesa mina peyne işte na, dîye xo rê her kes sahip biyo, yê ke Avrupa înan selam bo. Bütün hemşeriyan xo rê, yê ke mi ra girs lênon dest ra, yê ke mi ra qiza lênon çimanî na, xo rê dîya xo rê sahip biyecir yani. Naza sonuçta dönemê min o, yeno sono, nava dönemê bîn bası beno. Qabal min o do, dönemê min o muxtarî. Ama her kes yardımcı biro. Anı olur, anılmış beni, bi namê xo. Hayno ke du kuruş yardım ke, may namê no namê pira, en azından sürekli anılmış beni. Ha domanê kişi ya nu kam mesela, en azından pîlê derê qeş keno mesela, van falan falan mordem işte Avrupa de niye dîya xo rê niye yardım ke. Zaten ça yena rîyê dîna? Yena rîyê dîna ke dîya xo rê, mala xo rê, ciranê xo rê, dewleta xo rê yardımcı be. Boş ama boş yasa. Da ça bêrê ke. Hata sen ke vaze ez peru berî banka dî. Ama tu ke merda saatê mîyan de xo vira bena. Henî ya, henî cîrananî. Hem cîrananî mi ra rica mi nîwa îşte. Namê xo ra sürekli bas kere, bas. Yani her şey kam bakî na dünya de. Ha, herkesin belli bir ömrü var. Roza kame herkes ceverdano so. He, her şey dünya de man. Tu ke vaze, ya bir sürü yatê mi qatê mi esto. Aldanmış memre na dünyanın alışkanlığı gerdan. Parsê nana tu ke bisa vende Heq de, vende Xizir de bes. Yani li feqir de, li mazlum de yer bêjê. Kes nêvano bîya qezancê xo dökmüş ki. Ama gelenecê xo, aslê xo, örfê xo, xo vira meke hiçbir zaman. O örf, o adet ke to de bî var ya, bütün zenginîya tu wa. Zuyazo ke perro ser kurmuş bîyo, ticareto ke, îqrarîya ke perro ser kurmuş bîya, penîya rê ama. Yani kesî filan nêbîyo î sera. Ha, sima rê teşekkür kon. Ta xazer ame naza. Sağ olun, var olun. Her zaman da sima pîyê mi. Ha, kullanı selam bu. Wes war be. Şîrin, ma bi xêr. Xêr bi selamet, boğa xo. Ma ewro ameyme, bîme meymana sima na dewe. Xêr ame, çimanê ma ser ame. Xêr bibînê. Na hafte rozê Xizir, asma Xizir ame. Ya. Ma vame ki serva na rozê Xizir ser to de tenê qesî keme. He. Kila xo rozê Xizirî, hata 15ê Gucige rozê Xizirî yo. Ya. Çike rozê Xizirî hîrê qeflî yo. Qeflê jûyî Aslanyan o. Qeflê jûyî Keleçî yo. Qeflê jûyî Şix Hesenan o. Kalan o. Kila xo ro vacî. Hîrê hafte, hîrê hafte rozê Xizirî. Na hafte, hafte Aslanyan o. Hafto ke vera ma yeno se, he, han hafto ma pasemo ke yeno, Keleçî yo. Nî ra ver ra yemo. Yê bazî xo. Uca ra ver ra se, yê hatê Şix Hesenan û Kalan. Yanî, ay ra vayme ke rozê Xizir, heşt sên rozê Xizir cêrîne. Bayramê Xizir beno. Heşt sêr kena tamam. Heşt serrena tepe. Heşt ton qazano gêrînenay. Roza Xizir loqme dana, cem cemat cena, qirbanû kena. Kila xo ro vace. Xizir ulî yo. Xizir wayîrê homet o. Xizir wayîrê herd û azmînî yo. Xizir aynı zamanda Heq be xo. Xizir sir sirilo, her ca de yeno dîyayne. Her kesî rê ayan beyan beno. Yê ke qelbê xo temîz o, zerrê xo temîz o, hemîya xo rê sahîb vecîyê se Xizir înan de esker o. He. Xizir hem mirad vêreno. Miradê cêncûn Xizir dano. Xizir, ninga Xizir kotî koy se uca beno kirkê. Bolixîye bena. Hemîye bena. Xizir ke pers kena se Xizir ta dönemê Musa aleyhîsselam de amo rûyê dîna. Xizirê ma û pîyê xo esto. Xizir bi ma bi pî nîyo. Ay ra ama Xizir xo rê wayîrî keda, temîz vêsto ra, temîz nîsto ro, qelbê kesî nêsikito. Her zaman o ke feqîr bî, yî rê yardim kerdo, leyî de destek da guto. Ama bîyo wayîrê keramete. Dinya de bîyo baqî. Bir de owka hemini simita. Ha, tu vace owka menge simita. A owka menge simiten de o adam, o mordem baqî mano na dinya de. Nêmireno. Anlamış kerd? Ya. Ama Xizirî kî yeno. Xizirî kî no ölüm tatmış keno. Xizirî kî tekrar toprağı teslim beno. Tekrar yine de dirilmiş beno. Ama ma vernanê ma mesela amenê ki Rozê Xizir se, Roza Xizir de qowti potene, gila xo rê vacî, cafet potene, ana xo rê vacî rê, hîrê roj rozi gutene, tayno heşt roj rozi gutene, heşt roj heşt şêr kerdene tamam, cenco mezin azebo. Roza hîrino, owke nisimtene, sande hüyn diyene, owka xo koyte ke simte se, nace xo şîne uca. A roz senê yemek solun werdine, ne ki? Ya, sol ister bor ister miyo, yani sol werden merden gerek nikene. Zaten xora tu ne tiye kota rasa, hüyn xo tu bînena, hiç imkan çin o. Mesela, cüda xora co, roza Rozê Xizir bî, mi owke nisimte. Roza hîrino, hîrê rojî min gurtî, hîrê roza hîrino, xo rê hüyna şo, mi hüyn dî. Hüyn dî şun tax sêr nîya Pulur de mi seker ki jü dede dot ra yeno ard, owzu seker û set dame. Ama seker şîrin û wes û sert o. Ê xanima mi tenê bîçî tenkek sert a. Yani Rozê Xizir êk o, bîrebîr o. Hiç imkan çin o, he. Owka temizî simte se zaten xona sona daha temizî. Yani direkt me musneno tu. Xizir Domer, Xizir Mirat Veren, Xizir Keskun, er gerçek çin o. Aynı zamanda Xizir wayirê dîno, wayirê her do azmînî. Na, pîrê mi. Xizir serê koan do, Xizir serê gedîgan do, Xizir serê keleka rowlaxan do, her ca de vîndî Xizir de dat kuê, zerrê vêsena vîndî de hemen reseno. Xizir, Xizir heno. Ama nika ma Xizirê may bîyo têmena, cem cematê may bîyo têmena, îtîqat îman may bîyo têmena. Taba nêmando ke. Milet nika bîyo tamasin, milet nika değişmiş bîyo, milet pîrî pîr pîrina xo nêkeno, talib talibina xo nêkeno, îqrar îqrarina xo nêzanê, misayibînî misayibîna xo nêzanê. Verdin yanî bî ki, verdî kiramet eskera bî. Kiramet eskera bî, mordem mesela, sekerdin kal û sipî qarşî to de vêce, sekerdin ki mesela kiramet yê, mesela, nêse to mesela kiramet yîne. Nêse to. Bi çimanê xo çend qisim ma kiramet dîya. He. Ê ma şîn mesela o kardin ma sekerdin ki kal vêsin o ser roniştayî. Ma hat zira şînî, ma sekerdin bînî bîn şînî. Yani kiramet verên eskera bî, ama nika kiramet nêmande. Ça nêmande? Nêmandene no ke milet de îtîqat îman nêmando, merhemet îman nêmando. Zerrê vêsena milet çin a nika. Milet nika tapmisê dîna malî bîyo. Noyê ma bibo, hoyê ma bibo, perê ma bibo, arama ma bibo, arazî ma bibo, noyê ma bibo. Nêvanê ke no qe xelet nîyo. No naza de mano, nî xo de nêbena. Ama îtîqat îman ke bibo se, o feqîr Heqî rê şukir keno, ya Rebî, na mi rê bes a. Heqo Teala say merdanan ra Alî Mehemî de ra însan ayırmış nêkero, ra Xizir ra ayırmış nêkero însan. Ne ki duayî bikerî se, xo rê îbadetê xo ki bikerî se, her pasemî serê cemê xo, çoluk çocuk, way ve zabzetê xo, serê gölgê cemî kuyîrî se, binê tarix kuyîrî se, tövbe îstîxfar kerî se, kes kesî rê heqaret mekero, kes kesî rê kotînî mekero, kes kesî dime mefetîro, kes namusê kesî dime mefetîro. Çiqa beno rind, kirametî benê, her çî beno, seyîdî beno seyîd, talibî beno talib. Hama nika ra çin a ki, ra olaqî nîyo, ra olaq. Xizirî ki bî vîn, hemî bî vîn, de taba nêmand ki. Cem cenê? Emser ma nîna Uşîra Dolay niştim ki cem bicim. Mesela ma zamanê verên de, yani roza Xizir de mesela ma dînarî bütün pêro milet amêne, qirban ser birnêne. Ma de tariq eştî, ma tariq vetêne, tariq şutêne, owk dêne miletî, cem cemat kerdêne, miletî rê owk nêşî. Siro ke cem ke cayî veste, yo îlay vezeno an dan talibano. Ha, tamam. Ha, talib kono binîn tariqî, bütün gunanê xo ra estağfirullah, tövbe îstîxfar kenê, hemî ra vaz yenê, yenê zat, yenê sifat benê. Uza ra tepe se ke çîyê bikere se, yûçê xo beno hîrê yûçî, yûçê xo beno çar yûçî. Yani u cem en kolay nîyo, u binî tariq kotene kolay nîyo, her kesî rê nasîb nêbeno. Çimê taynan de taynan mar vecînê, çimê taynan de sevî vecînê, çimê taynan de başka değişik çîyê vecînê. Her ku çim de çîyê musnenê bimarek. He. Mesela nika se ki yî nika vindetî, yî nika girdayî, yî nika kirametayîna, yî nika kirametin vezenê. Çay ki a kirameti kam vezeno? Qelbê to vezeno, înancê to vezeno. Zerrê vêsena to vezena. Ê zerrê tu bîyo buz, bîyo kemerî. Ê Heq tu kiramet, tu kiramet bivînir ki. Yani o pîro ki u cem ceno, o pîr zerrê vêsayî biro, o pîr hemî ra destê xo banziro, ra Heqî dime sêro, ra Heqî bizano, ra Heqî nas kiro. Tövbe îstîxfar kiro, talibê xo rê talib vaziro, cîranê xo rê cîran vaziro, Çê xo rê çê vaziro, zavzê xo rê zavzêt vaziro ke eko pîl kerametî bimusiro. Ê nika pîran de kerametî nêmenda, qe taba taba nêmendo ke. Hemî qeydî şî. Ya. Kila min a. Taba nêmendo. Zof taba vana pîrê. Daha çi vacirî? Her kesî rê vatena ma no a. Jû ki ma îzlemîş keno. Her kesî rê selamanê xo vayme. Pîlanê nêwînon dest ra, qicanê nêwînon çiman ra. Rewala xo vînd nêkerê. Meremet îman ayirmiş mebirê. Ra dorxî ra mevîsîrê ra. Ra xo rast kerê. Îbadetê xo bikerê. Rojê xo Xizir bizanirê. Kewra xo bizanirê. Misayibê xo bizanirê. Îqrar îmanê xo bizanirê. Ma taba lazim nîyo. Ma sade na wazê miletî ra. Anlamış ke? Ha. Her kesî rê selamanê xo bo. Wes war bê. Heq razî bo, kila min a, xêr ame, çim ser ame. Îyê ke sima estê. Na rowlaxanê ma nîya her kesî rê tanıtmış kenê, her kes vîneno. Ne olduğu zanê. Her kes zano ama hesabê xo nêno, nêkenê. Hesabê xo bêro, zaf hîs benê. He, 48 cumî, 48 pasemî ma estê. 48 pasemî îbadetê ma esto. Bî ke zimistan îbadet dîm. Bî ke usar gurnim, zavzêtê xo, îdara xo zavzêtê xo rê gurnim, îdara zavzêtê xo keyme. Ma Alevîm. Ma talibê Ehlî Beytîm, talibê Hezretî Alîm, talibê Xizirîm, talibê cêr û cêrseganîm. Gerek ma heram mîyurîm, zina mekîm, kotênî mekîm, kîçî medajnîm. Îbadetê xo bikîm, helal de bigurîm, helal de borîm. Eke ma qulê Heq bîm, yoksa ma qulê Heq nîbîm. Îsê ma kotî yo. He. Aslında uygun bir zaman olsa da savcıyla beraber dede. Ya. Ma bi xêr? Xêr bi selamet. Namê to xêr? Îhsan. Ka ma ewro na amem na dewa Kedek, jû jû pers kerd. Mesela, pîr ra ma rozê Xizir pers kerd. Asma Xizir çik a? Dewizî ra onca asma Xizir de sima hanî se rozê cênê, se nîyaz kenê vila, î pers kerd. To ra ke vono ek pers kerê. Yanî ta ra vanê Qirxlar o. Tenê Qirxlar ser tenê qesî kerd. Qirxlar çik o, yanî tenê Aza, 40 çimî Qirxlar var naza rê. Ya. İşte rivayet, efsane naza, güya naza de işte, naza emin de, güya değil, naza de yanî emin 40 çimî Qirxlar var, Qirxlaran de sema, ana ca hîra esto, gola işte, uza de emin 40, işte, Qirxlar uza de em kerdo. Cem gurd, sema şî. Sema şî, uza de işte sürekli sema şî. Uza de işte sir bî şî. Uza de emina xo esta, jara xo esta, a jar bina kemer ra uko em bena. A jara işte, sonê ser, emin loqmanê xo em benê. İşte doman nîyes mîyes bî benê ser, hên mên ki dî işte emin loqmê xo ke em bî, işte mîyazo em kenê, benê kenê vila sero. Yanî kutsal a naza. 40 çimî Qirxlar naza ra bastî beno, hata zor sono. Ana qarşî de oka xuşirg vayim, şifalı oka. Doman em bisa işte xuşirg cênî, alerji, za alerji yanî. Puru vecîno em puşiş mucî, na ok kere puru, benê vîndî. Kamcî wext benê aw kenê puru? Aw nêweşî viraz ya sodir, sondir, yanî kamcî o wext de? Sodir işte, sonî de o ke vanê emin o. İlk emin doman beno, emin xo nêbenê ya. Înan çî van xo ra kemi. Namê xo ra ke. İşte o sono ano. En domano en pîl yanî. Bir de emin de îra ravêr yanî doman nêmerdo sa. O sono em keno. Namê mi zanê xo ra kena de. O sono ano, keno, kerd puru sa vem bena. A xuşirge vêrena de. Bena Tayê cayê benê ya, domanî benê, sodir lîla benê. Tayê ök civan peruz bîya ya cema sond benê, ara bin pers kena. Sodir ra benê, kî benê, ara mi. O ka anê kenê puru. Ha, yanî wexto be, wexto ök nîyo. Waxt farq nêkeno. Lê ra sonê em kenê işte sodir ra anê kenê puru. Di don, şîr donî, di don, şîr donî, hîr donî herhalde kenê puru, vêrena sona. Asma Xizir de sonê ök nîyaz kenê vila Qirxlar de? Asma Xizir de çê de em kenê. Mîyazo çê de em kenê. Zimistan dîya ez vajî. Rozî keleş de nan em kenê. Mîyazo ta mîyaz pozenê, viçku pozenê. Çanî kenê vila. Yanî emin jaru ser nêsonê. Jaru ser emin de sonê, Gaxan de sonê. Gaxan de naza Hacı Dede vayim. Sonê uzay ser, ana zo çekim kerse ma uza de emin esta, türbe esta. O çi Mahmut Edir o ya, Hacı Dede vayim. Sonê uzay ser. Emin Gaxan de. İşte, Zof towa vana ma rê? Zof zan weşîya sima, sağ ol. Wes war be. Sima wes war be. Miletê mo ku teberan ra Ewropa de her keşî rê selaman o. Çêneka mi emin de Avustralya de. A rê selamanê xo von. Lê non çiman a, torna mi esta, lê non çiman torna mi, zama xo ra. Tevera qesey kerd, ma amayme zerrî, nika tu ma rê kilamî vana. Jü sima rê vacirî. Mîkrofonê. Miletê ma teber Ewropa. Zê gula usarî çiçek kerdo ya. Zê gula usarî çiçek kerdo ya. Pepûcî usarî to rê biwano. Pepûcî usarî to rê waneno. To ez kerdo wayrê derdo belaya. To ez kerdo wayrê derdo belaya. Ez hata weş bîyayne to rê berbeno. Hem berbeno hem qaleno naleno. Talê min xebeletîno wese bikirî. Talê min xebeletîno wese bikirî. Fesatû nêverdanê tu ser de berî. Fesatû nêverdanê tu ser de berî. Hero hero tu kuna mi vîrî. Hero hero tu kuna mi vîrî. Ez hata weş bîyayne to rê berbeno. Hem berbeno hem qaleno naleno. Tu çiçek kerdo ya mi ra nejdîya. Tu çiçek kerdo ya mi ra nejdîya. Tu rindeka şîrina sawarê jîya. Tu rindeka şîrina sawarê jîya. Sevda mi girana bîrnam tejîya. Sevdam zaf girana bîrnam tejîya. Ez hata weş bîyayne to rê berbeno. Hem berbeno hem qaleno naleno. Bes. Wes war be. Sima wes war be. Na doxanê delalê ma, ma ewro amay bi dewa Kedek. Sima pêro zanê ke dinya her ca de na nêweşî vera milet pêro tersîno. Ma ke ara zaf nêşîme zerre, dewizû zaf rahatsız nêkerd. Ma ke tevera kam ke dî, serva Xizir, rozê Xizir pers kerd, asma Xizir pers kerd. Weşîya ramitîna dewizû pers kerd. Vatena ho, qesê ho çik ê, înû ardî vatena ardî dîyene. Ma ra xatir ho wazeme, uturna vora sipê de. Hata program bîn, bimanê weşîye de, xatir bi sima. Oy mele mi, mele mi, simşay burî qelemi. Oy mele mi, mele mi, simşay burî qelemi. Ez bîno meftûnê to, bîno dismenê alemî, bîno dismenê alemî. Çenê to çikî vara, Roê mi guret mi ra, ez bizan ke mireno, virarî fîno vilê to ra. Çenê to çikî vara, roê mi guret mi ra, ez bizan ke mireno, virarî fîno vilê to ra. Mi gonde çaw, mi canê day çaw, astike wişkî.